Existe un rincón al sur de la provincia de Cádiz, enclavado entre la Sierra de Ronda y la Bahía de Algeciras, donde se eleva majestuosa una enorme fortaleza. A sus pies, el bello pueblo de Jimena de la Frontera, de blanco caserío y poblada desde la prehistoria. Al estar integrada Jimena en el Parque Natural de los Alcornocales, el senderismo se configura junto al cicloturismo o los paseos a caballo como algunas de las actividades estrella. Por su belleza, destaca la ruta que transcurre por el cauce del río Hoz Garganta. Su legado patrimonial está encabezado por su castillo de los siglos XIII y XIV, declarado Bien de Interés Cultural. Además de las murallas almenadas, destacan la Torre del Homenaje, la Torre Albarrana, los aljibes y puertas de entrada como el Arco del Reloj. Detrás del castillo se encuentra el Baño de la Reina Mora. La visita a este lugar se hace imprescindible, y es aquí, en lo más alto del pueblo, cuando te das cuenta cuál es la verdadera frontera del pueblo de Jimena, su castillo.